DZMN, nananatiling sentro sa paghahatid serbisyo at totoong balita. Kasama ang bawat radyoman. RMN Networks, ang radyo mo nationwide. 65 radio stations nationwide. Mahigit 2,000 radio anchors, commentators, reporters, at correspondents nationwide. Hatid naming mga balitang tatak RMN, balitang pinagkakatiwalaan, mapapakinggan saan mang sulok ng bansa, Luzon, Visayas, at Mindanao. Mula sa Radio Mindanao Network, ang totoong nationwide network. Number 1. Ito ang DYKR 1161 sa Kalibo. Basta balita at serbisyo publiko, tatak RMN. Masaganang Kokobuhayan, Radyo Eskwela sa pagniniyugan. Hatid sa inyo ng Agricultural Training Institute, Regional Training Center 6, Philippine Coconut Authority, Department of Agriculture at RMN DYKR Kalibo. Kasama ang Office of the Provincial at Municipal Agriculturist. Masagana ag sapat, kaya iya kita magaangat coconut. Mayad-ayad nga utro adlaw sa atun nga mga tagpagamati, aga Domingo man nga adlaw, gantas ron Roboga si Septyembre. Ayan. Katapusan nga Domingo sa bulan it Septyembre. Aga, Oktubre yut asyin. Yes, Ma'am Flor, kadasig gid ro oras, no? Oo. Pero masadya kami nagkaibahan gid kita, Ma'am Flor, sa sangka episode. Yes, kumpleto, ano? Yes. Okay, aga, rondaya nga programa, nahatod sa inyong pamatin-an kang Agricultural Training Institute, Regional Training Center 6, nga nakabase sa Aklan State University, sa Banga, Aklan, nga ginadumagahan ni Miss Mary Ann Ramos bilang Center Director kang Agricultural Training Institute. And of course, sa aton nga Philippine Coconut Authority. Yan. So, raya nga programa ginkabuliganan ra para ihatod sa inyong pamatin-an sa aton nga mga mangunguma it niyog or kaniyugan, okay? Ag aton makaron nga kaibahan, no, sa aton nga ra nga programa, si Ma'am Sheena. Ma'am Sheena, imong pag-abi-abi sa aton nga mga tagpagamati. Yes, good afternoon. Ay, good noon. Good noon pa ta, Ma'am Flor, basi gauilabas pa ta sanda makaron, no? Good noon sa aton nga mga estudyante, sa aton nga mga learners across Aklan and of course, Antique. And we are very happy nga nagkaibahan kita human makaron sa daya nga Domingguhan naton nga pagtinugon-an, Ma'am Flor. Okay. Ag sambilog pa gid naton nga gwapuhon kaibahan. Yes. Nahidlaw na ako. Sir Filmer, di mo pag-abi-abi. Okay, good noon sa aton nga mga tagpagamati, no? Especially ro aton nga mga coconut farmers ag mga estudyante it daya nga ra nga programa nga Kokobuhayan. Okay, ag nayang happy ilabas lang sa tanan. Kaon-kaon pa to ro iba kara. May sanda karon na ilabas kita pa ta hay memorize your number. Correct, ma'am. Okay, ag aton man nga ginaabi-abi rong aton nga listeners, aton nga mga tagpagamati, aton nga estudyante sa probinsya Antique. Ayan, okay. Kabay pa nga una kamo, no, nagaantutoy sa aton nga ra nga programa, Kokobuhayan. Ayan. So, ra aton makaron, Ma'am Sheena, nga mangin kaibahan sa aton nga linyada, hay aton anay nga, aton imaw nga lagat-lagaton, ano? Yes, Ma'am Flor. Medyo raya ngani kon amat ro high-tech na, ay, Correct. Medyo may limitasyon, Ma'am Sheen. Pero anyways, Ma'am Sheen, hay nalipay gid kita it duro, no? Kasi raya nga programa hay bisan retired yut ro aton nga ra nga mangin kaibahan, no, sa sulod it sangka oras nga pagpagayag sa kahanginan, hay iya gihapon imaw, no? Haom nga, ano ni, magpasanyog or, I mean, magbulig sa atun nga ra nga mga estudyante sa kahanginan, atun nga ra mga coco farmers, ano? Yes, Ma'am Flor. Ag last week abi, Ma'am, hay ro atun nga topic hay food processing na nga technologies yun. Hay may atun pa nga uwa ha discuss dahil si Ma'am May Flor, do atun nga resource person, hay atun imaw nga ginahugat-hugat nga maging kaibahan natun imaw iya sa ere. This week, nagka-emergency yang si Ma'am May Flor, ma'am. So, at least mag-umpat anay kita makaron sa non-food processing technologies, no? Siyempre, ro atun kaibahan nga resource person hay all the way from Capiz. Yes, oo. Capiz, Ma'am Flor, pero Aklanon imaw ra, tama ba? Yes, yes, Aklanon imaw ra. Madya kilala ko ta ron, ah. Oo, kilala mo ra, no? Oo. Imaw ra hay retired, ayan, but not tired. Correct. Yes. Retired regional manager it coconut, PCA. PCA, Philippine Coconut Authority. Ag currently, imaw ra hay board member kung Capiz Small Coconut Farmers Cooperative or CASCOFAMCO. Ayan, oo. Atun makaron nga mangin kaibahan, imaw ngani rong atun nga mahugod nga atun nga retired regional manager ag board of director, board member, no? Kung atun nga, kung CASCOFAMCO. Yan. Si Mr. Jeffrey de los Reyes. Imaw ra hay Aklanon man, no? Ugaling hay igto gang nakabase imaw sa Capiz. Ag igto gang nakapamilya sa Capiz. So, Sir Jeffrey, good afternoon yun. Mayad-ayad nga udto adlaw kimo, Sir Jeffrey. Oo, mayad nga udto nga adlaw gid, no, kinyo tanan. Si Ma'am Flor yun na yang kaistorya ko? Yes, sir. Okay, okay. So, mayad gid nga udto nga adlaw ag hapon sa mga taga-Aklan, ag, ano, may taga-Antique, no, nga mga learners or students, so tawag ninyo. Hay mabaw man da nga oportunidad nga ro CASCOFAMCO hay ma-involve, no, sa programa it API. Of course, pasalamat run ako sa RMN, DYKR nga kamo run nagadara ko dayang programa. By the way, Ma'am Flor, hay bukon ta ako it member it board. Ngan ko overseer ako it co-op, no? Adviser, parang makaron. Adviser, adviser yan. Hay mas Gapahuway run gani kita, eh. Di run kita magbuol it mga kargo pa nga mga bug-at. Okay. So, Sir Jeff, ro aton makaron nga, ro imo makaron nga topiko nga igahatod sa atong pagamatin-an, ka aton nga ra nga mga estudyante sa kahanginan, ro aton nga ra mga mangunguma. Kahanginay, ma'am. Hello? Imong audio. Okay. Bation ako, okay akong audio? Yes, sir. 5 by 5, sir. Yes, sir. Imo nga audio. Okay, okay. Klarong-klaro. Okay. So, sir, da imo nga topic makaron, sir, nga ika-discuss sa aton makaron nga tagpagamati or sa aton nga rang mga estudyante sa kahanginan, hay imaw rong coco coir products and coco peat. Aha. Ay, pwede run akon umpisahan. Yes, sir. So, maron, no, medyo may maswerte ro CASCOFAMCO ay they are both into non-food ag food processing, no? So, integrated processing imaw, ag part of the enterprise ay ga-process gani it bunot into coco coir, no? Or other high value products pa gid. Sa aton mga estudyante ag mga nagapalamati nga iba ay ipakilala ko gid kanay kinyo rong do bunot, no? So, the husk. I know, familiar yun do tanan kon nano ro bunot nga ginatawag. So, amo the outer part ko aton nga niyog, no? The amazing coconut. So, kon imagine nyo, kon mangunguma gid man do aton nga mga listeners, ay imagine nyo ba nga ro sambuo nga niyog ay how the husk protects the endosperm, no, or do ana nga meat. Imagine nyo ba kon i-split ninyo ro sambuo nga niyog, Hay makita ninyo karon daw outer layer gid, no? Ko bunot, amo run daw pinakamabakod na gid nga, ano ra, exocarp dayon. Then, daw mesocarp, amo run daw medyo portion, no? Medyo portion dun sa ko endosperm. Then, of course, may endocarp, amo run daw shell, daw bagol, no? Nga nagaprotect. So, kon imagine ninyo, grabe ta ro pag-protect ko meat, no? Daw endosperm. Hay kabakod, daw shell, daw bunot, then the outer layer, nga kon mahuwog gani imaw sa isang puno nga niyog, kapin pa makara hay mga gayog nga mga niyog naton hay indi ta halos mabalda. Of course, may una gid man nga nagakapusa, no? Kon mamigo sa bato. But just imagine nga how it protects ro aton nga meat or the endosperm, nga amo run daw source it kaabo-abo nga produkto, no? The food, or oil, cosmetics, everything, halos una di karon sa endosperm. But our topic sa makarang hapon hay about the bunot. So, ano, na-mention ko earlier nga, amo run gani nga ro itsura ko bunot hay it is made up of the exocarp. Amo run daw pinakamapag-on na nga, pinaka-outer layer na gid. Nga kon sa uma kita, kon halin kita sa uma, sa kanyugan ta hay, kon magbitbit ka it niyog, halimbawa, may duwang buo o tatlong buo, gina-detach mo ra yung outer layer, gina-bundle mo sanda. So, amo run sa kapag-on, no? Ro outer layer nga run. Di ba, ginabitbit run mga coconut farmers naton. And, of course, the inner layer hay amo run daw mesocarp. So, aton nga focus makara hay ano run siya, no? Ano ro properties ko bunot? Actually, ro understanding it atong mga mangunguma, mga farmers naton hay ginadap-ong, ginagamit run sa, of course, magtapa run, hay ginagatong run sa takapahan. Then, kon abong lamok, hay ginadap-ong sila silong it bagay, kon may panagan, hay makatabog it lamok. Kon may gaurok nga baboy, hay ginadap-ong man to sa tangkal, no? Amo ro common uses for the women, mga mahilig sa tanom, hay amo ro daw ginapatapik ninyo sa puno't kahoy, sa inyong orchid, hay amo run. Actually, kita man nanda sa iba, ginbutangan man it bunot. But little did they know nga kon ano, haman it bunot, ano gingamit. So, makarang hapon hay i-share ko run, ro idumduman ko lang, ha, nambal man ninyo, retired yun, lipatan ko ta kara iba. Haman-haman it bunot, no? So, actually, commonly, ro ginaobra tawo hay amo run. Ginaobra sang scrub, tatapikan it tanom. But due to technology hay gin-process ta imaw, no? Makara hay may mga coir products. By the way, kon hambalon mo nga coir hay amo run daw fiber it coconut. Daw fiber kita di, abaca fiber. Coconut hay coir, no? COIR. Amo ta run. So, di ta tawag nga coconut fiber or coir, no? Amo run daw sa coconut. So, makara, because of the technology hay gina-process yun imaw, no? Ginagalingon. So, but again, I would like to inform, no, sa mga tagparamati ag ro atong mga estudyante, nga just imagine, no, halimbawa, kon taga-Ibajay ikaw, no, Ibajay is the biggest coconut producing town in Aklan. Hay kon may pilang puno or even, actually, thousands, amo run pinakababaw nga producing municipality sa bilog nga Aklan. So just imagine kon may number of trees times average mo nga size sa puno nga niyog kada isang puno sa isang tuig. Hay amo run man daw number it bunot nga we left out, nakadunot sa farm, no? Of course, the rest, butang ta nga kon gatapa abi hay halos ubos kita karon bunot. But there are farmers nga kon igto run sa bukid, ginabarangka nanda ron, no? Ginalukad, agi to stairs pa ta. So, gakabilin to mga bunot karon to sa uma ron, sa kanyugan, in which nga kanugon baga, amo ron nga mayad ron nga ga-discuss ta makara, nakaabo-abo na gani nga usage, no, kang aton nga bunot. Now, pag ginaling mo si bunot, ay daywa ro produkto karon, no? The coir or the fiber, as commonly gina-mention naton, ag ro coco peat, no? Or coco dust. Sa sangka bunot, ay 70% karon ay coco peat, no? Or dust, ag 30% to fiber. So, para sa madasig nga computation, halimbawa, naka-harvest ka mga 10,000 buo mana in your farm. So, may 10,000 husk ka, you multiply that by 10%, may 1 ton karon imo nga, kung mag 10,000, ay may 1 ton karon nga coco coir nga ma-produce di karon. Amo daw automatic. 10% of that is coco coir or fiber. The rest, pag ginaling mo ron ay 70% kita karon ay coco dust. So, in my experience now, before nag-retire ako, hay dati adi ron ay kabaho ro market ko coco coir, no, or fiber, kabaho ro market karon. Actually, ginasunlog kita karon it market. Ay China karon dumabaho naton nga importer. The problem is, ang volume nga kinahanglan nanda hay mahambal ta sa dabi nga provide us mga 20 ka 40-footer nga coco fiber nga, or coco coir, nga niko imposible man nga mahimo it sangka kooperatiba, just like ours, nga may isa man lang nga kooperatiba. So, may market actually, pero indi baga ma-met ro kabaho-baho nga volume nga kinahanglan it mga buyers naton. You know what? Pero China, abi nga ra, no, sa atong mga estudyante, mas gina-prefer nanda ro coco coir nga himuon sa andang mga mattresses kaysa diyang synthetic nga foam, no, nga ginagamit. Ay, mainit ro foam. So, gusto nanda daya nga ra nga coco coir do himuon nanda nga mattress baga, component sa mattress. Sa ninyo, bisan sa mga upholstery, iya sa Capiz, no, tungod dyan nga may Cascafam ko, nga mga upholstery makers riya hay fiber gid karon do anda nga ginaano, coco coir gid karon anda ginabutang sa dalom. No, may foam man dun siya, pero mostly hay coco coir. Ay, indi ta abi ron sa combustible material. Kon gagamit ka it synthetic kara nga foam, ay pag nasunog, ay ano kita ron, dabdab kita ron imaw. Now, take note nga ro mahalaron nga mga sarakyan, no? The Volkswagen, the Mercedes-Benz, anda karon nga mga upholstery hay coco coir do ginagamit. Now, so, kon amo ron do mabaho nga merkado, in about 2 years, no? Mga 3 years yon. Nagbaliskad ta, wa ta haros it market ro coco coir. During the pandemic, nag-uso ta ro plantitas, plantitos, ay siyempre, nagpahinuyong sa balay ro mga tawo, kapit pa gid ro mga kababaihan. So, nag-boom ta ro mga tanom, no? Ag ro ginagamit nga plant medium hay ro coco peat or coco dust. Oo. So, hasta karon makara hay huge ta ro abo na nga binakal ko coco peat ay, even, no, even sa urban gardening hay duro ta sa mga urban center ga inobra to sanda it, bisan sa una to sa andang mga terrace, using coco peat as plant medium. Of course, ginahaluan nanda ron it yapok pa nga pilang percent, mga rice hull. But major component kita ro coco peat, no? Oo. So, abo, gani ro coco peat makara, wa ka ti hagos, ginakuha karon do among planta, do Cascafam ko. Abo ti amon nga coco coir, pero coco peat ubos na permi ron. Same is true in Davao, no? When I visited ro mga processing facilities ito, gabukid agad dati ro coco peat ron. Gabukid karon to sa likod it planta. Makara wa ta ron gabukid ay Naintindihan nyo, ano, over time, naintindihan nyo farmers nga gabo gali, no? Manami gali siya nga soil conditioner, no? Pero coco peat. Now, maistorya kita about ano yung properties ko bunot, no? So, para sayran it aton nga mga farmers, coconut farmers, ay rich tara siya sa mga organic elements, no? Like phosphorus, calcium, magnesium, zinc. So, una ka mismo kana, no? Nga amo gani nga dapat kamo nga mga coconut farmers, hindi nyo kita, bisan itumpokon nyo lang ninyo ro bunot nga iwan sa farm, hindi maubos nyo gatong sa sagapahan, tumpokon nyo sa puno it niyog ninyo, ay at least ginbalik nyo ro the organic elements, no, nga that will serve as organic fertilizer for your coconuts. Amo man lang ro kabudlay nyo ron, tumpokon nyo man lang, not the, kapin pa gid ro, ano, ha, kadayang manugdunot jud ta baga. Siyempre, kon bata pa ron nga niyog, mga seedlings, hindi nyo man pagbutangan it preska, ga-ferment pa ron, mainit pa ron imaw, no? Kon mga mataas jud ta nga niyog, ay okay jud ta ron. But not the new seedlings nga planted ninyo. So again, ro aton nga mga bunot hay rich siya sa mga organic elements, calcium, phosphorus, kabaho gid, mga 33% gid ay phosphorus, magnesium, no? Then, potassium, mga zinc, no? Kinahanglan do tanom ro zinc. So, amo ron, no? Makara, no? There is, so may forecast nga may El Niño kita. Ro akon i-advise sa mga farmers naton ay kon may kanyugan kamo hay magbuho kamo, no? Magbuho kamo sa mga 2 meters away from your plant base, kapin pa kon bakili imaw, ay sa ibabaw. Magbuho kamo mga 1 meter square, 1 meter ba't dagom, ipangtipon nyo to ro mga bunot. Because the bunot will hold water, no? Remember, nga gintapik ni nanay, ni sister, do orchid, gintapikan it bunot, because the bunot can hold water, no? Kon galingon mo ro bunot, again, you will produce fiber or coir and the coco peat or coco dust. Pero coco dust karon, a kilo of coco dust will hold 7 kilos of water. Amo ron nga kon gagamit ka coco peat or coco dust sa imong mga tanom, ay tag-isa ka nga bunyag, once a week lang. Ham-an? Kon tan-awon nyo sa microscope, ro coco peat, I mean, kon mga cups ron sanda, no? They look like cups. Nga di karon nare-retain the water. So, amo ron, no? May organic elements karon, then may water holding capacity imaw. So, amo ron, other countries are buying coco peat. Anda ron nga substitute sa peat moss, no? Masagumot karon ni amo ron dati ginahimo nanda nga plant medium. So, gusto nanda hay coco peat ron nga gamiton. Hay soil conditioner, ag manami siya, no? It can hold water nga kinahanglanon it aton nga tanom. So, amo ron, no? Ro aton nga properties, aton nga bunot. Ag again, environmental wise, there was an issue once, no, ro DPWH nga gagamit dapat kita it coco nets, no? I don't know kon familiar kamo karon. Yes, coco nets or gin-ano ron siya, no? Soil erosion, sir? Oh, soil erosion control material doon imaw. So, actually, ro flow abi karon hay, if you produce coir, ga-create kita trabaho, no? We are creating jobs. Ay ginalubid riyon, no? We call it twine. So, sa PCA dati karon, no, mga LGUs ay nag-provide ron mga twining gears sa mga communities. Ay kon makalubid ka during years back, mga tag 2 pesos and 50, no? Inibahay ka to. Pero suhong sa sangka 50 meters nga mahimo nga lubid it atong mga farmers. I remember one time sa ibahay nga may planta pa ti karon sa Ondoy, courtesy of Jojo, nga maglubid ro mga unga, hay makarubid sanda ta purong, may baron dya ta sanda bala, gabii nga ron, makarubid sanda ta purong ka 50 meters, pero anay, times 250, makalamat sa 350 gid ta bala. So, amo ron, no? It creates jobs. Then, do rubid dya ron, hay gina-further, ano siya, gina-weave into coconet. Nga amo gani ron do ginagamit sa soil erosion, no? Sa mga river banks, irrigation canals, highways, amo kita ron may issuance kita anay karon do DPWH secretary. Ay amo ron nga kaduro karon nga demand, no? Actually, ro mga environmentally conscious nga mga corporation, amo ta ron do anang ginagamit, no? Sa Subic, amo ron do ginagamit nanda sa road shoulder. Ham-an, no? Sa aton nga mga estudyante. Because ro bunot, including the fiber, will decay in 2 years' time. So, makita nyo, bisan sa farm ninyo, ay bewang dag-on ta ron siya madunot. So, kon himuon mo sa nga soil erosion control material, nga geonet yun imaw or coconet, pag binutang mo sa slope, no, sa river bank or sa roadsides, ay vegetation will grow. Matutubo uni karon do mga hilamon. 2 years ta, actually, 1 year ta, may katubo. So that will hold the soil nga hindi siya mag-erode. Amo do philosophy karon nga ginabutangan it net. Pero iba man tadi, one time, may nakita ko na sa somewhere in Pandan, ginhimo na lang kurtina, no? Bitay talaga. It should be, ginaano mo ron sa, may palpal karon nga gina-fix mo sa ugta. Ay, kung imagine nyo, nets, no? With an eye of 1 inch nga mata na nakunit. Gina-hold na karon do velocity water, amo do purpose na karon. Nga kon ibutang mo ron sa bank, sa river bank or sa roadsides, siyempre, kon mag-uran ay ro current it tubig ay madasig. Mabaskog. So, kon may coconet, nagapanananggit karon sa mata. Amo do principle na karon, nga hindi man na madala ro soil. Ay, actually, amo do gina-promote. Kay Singson, no? Secretary Singson, nadumduman ko. Amo gid do gin-promote na kato. Ay, others are using it. Ay, iba man ta, wa man ta naawatan, no? Naawatan mag-obra. But kon hambalon mo nga ma-hold na ro soil, pwede kita ay vegetation will grow in 1 year or 2 years' time, ay ma-firm man dayon do ugta. So, amo ron do sambato nga usage it aton nga coco fiber nga once i-process mo siya, ay mahimo siya nga coir, i-process mo siya into twines. From the twine, actually, kaabo-abo nga produkto ro mahimo nato, no? From the twine. Ma'am Flor, may mga handicrafts, pwede ka kahimo mga doormats, mga kettle, kanila tungtungan. Duro, amo ro produkto namon diya sa ano, sa Ivisan, may mga tungtungan it takuri, doormats. Actually, makailis ka tsinelas mo ron, mga kalima ka kabaylo tsinelas, hindi pa maupod ro imo nga coco fiber, no? Ro coco coir mo nga doormat. Ay, kapag-on ta kana, no? Yes, oo. Ka-strong ko ana nga fiber. Amo ron, no? Ro sambato. So, of course, mga water, yung NAWASA ba, yung sa pag-purify sa that water, kinahanglan da rayon, no? Gabi nga karon sa nakamon diya, ro Roxas Water District. Ginagamit na daw sa maglimpyo. Siyempre, gina-pump na lang daw na sa suba, then may filtering sanda. So, they need the coco coir. Ag kaduro, kaduro nga, actually, industrial. That's why this is an industry, no? We call it the coco coir industry. Ay kaduro ana nga uses. Do aton nga abi, medyo mahina pa gid kita mag-tap it market. And again, as I said earlier, dapat abi gina-consolidate imaw ra. Like Antique, I know may mga producers sa Antique, sa Ibajay. Pero we tried during my time nga may gin-create kami nga cluster kara it mga coconut farmers, nga para nga kung may order hay i-supply it iba nga units, supply it Ibajay, supply it Capiz, supply it Iloilo, para ma-meet ro demand. Ay, siyempre, ro buyer ta abi karon ay tamaran sanda nga duro bala ka istorya, dapat sangka tawo ta, sangka grupo. Ay, mao ro, no? Dapat may cluster, and we are trying to do that, no? Actually, ro KASCOFAMCO karon dun nangin head it cluster. Ay, mao ron, medyo hugaton man naton, no, kon may market man nga matabo for our coco coir. But for now, ang dust is, ano, sellable ta siya nga item. Now, I want to go further. Okay lang, Ma'am Flor? May time pa kita? Yes, sir. Kaabo-abo pa ta, sir, nga time. Okay. So, ay, bye. Okay. I don't know kon familiar kamo, kon nakita nyo ro bunot ba, kon ginabutang nyo sa semento. Na-notice nyo ron nga may makita nyo nga may naga-smear nga ma-brown. Sa mapura, no? Oo, mapura. Oo, so, that is the tannin, no? Tannin. Mano kita, amazing kita ro coconut ay from within kana sa bunot ay may tannin ron siya, ag lignin. Do tannin niya ron ay actually ingredient ron sa kon maghimo kita mga leather nga ra, no? Mga component ron sa mag-obra leather. Ag ro lignin ay adhesive ron imaw, no? Adhesive. So, actually, may technology ron, I think there is already one plant in Luzon nga ga-produce sanda it coco fiber board. Coco panels ba nga ra, no? Kita nyo na may cork board. Dayon ta hay fiber board nga ginahimo nga mga indoor nga partition ba nga, may ko plywood, balik halimbawa na. Now, the beauty with coconut or the beauty with using aton nga bunot, wa ta kita ginpukan nga kahoy, no? Siyempre, kon gagamit kita it plywood nga ron or lawanit, kahoy ron, no? Balik, yes, gapukan gid imo karon, you have to fell the trees nga kinahanglan mo. Ti karat ana sa coconut kay bunga gata, eh, bunga gata ginbug-an mo it bunot, gi-process mo, ag himuon mo nga coir board. So, maugran imaw, indi pa siya highly combustible. Actually, ginagamit ron, no? Sa mga iba ta gani sa Europe, amo ron ang ginagamit. The problem with them, wa ta sanda niyog idto. So, they have to source it out, iya katon sa Pilipinas. So, dayon do mga high value pa gid, no, nga tano man abi, no? Indi man basta-basta ka magpatindog it planta. When I talk to an investor karon, ay, a small plant kuno, mga 35 million. A small plant to produce this coir board, no? Himuon niya panel, indoor panels. Pero if you look at the brighter side or long range mga pagpanumdum hay, wa ta kita nagahalit sa environment ta, ay wa ta kita ginpukan nga niyog. Sir Jeff? Bunga ra ta. Bunga ra ta ginbug-an mo. Sir Jeff? So, it just, yes, ma'am? Siguro, Sir Jeff, hay ba, sa kaabo naton nga kwarta, no, sa coconut levy, this 35 million pesos, hay kwan niya ta ra imaw, a small amount niya ta imaw. Kon itao ra it gobyerno nga suporta sa aton nga mga coconut farmers, na mga organized baga, sir, para maka-establish kita it planta, no? Ay, kumbaga sa ano, sir, ay pinakamaisot nga porsyento ta, sir, do 35 million nga ra. Gani. Ay, actually, kabudlay mo abi paintindihon do mga, ano, do mga technocrats baga naton. Inugtas, during my time, I have many plans. Galing ay, indi baga, may ko, actually, we have proven it here, no? Nga may kaya ta namon mahimo. But we need more, na kanugon baga ro opportunities nga una. Yes, oo. A classic example karon, Ma'am Flor, is they learn to appreciate agriculture during the pandemic times, eh. Yes, sir. Oo. Oo. Kaugtas lang kita karon kon ano ang pinangayo it budget. Only then, after the pandemic nga, ay, wa it services, wa it mga malls, wa it other, ano, agriculture, pagkaon man lang gali ro kinahanglan it tawo. Agriculture yata, sir, nagatindog. They appreciated ro agriculture sector. Yes, oo. Ag, buron, kabay pa ro ginhambal mo nga ron ay, with our help, Yes, sir. Kay mas tigayon, no? Actually, kanami ron, no, yung topic man kara, ay, kaabo ta, eh, housing materials, environment materials, handicrafts. Kaduro ta ay mahimo mo out of the bunot, no? Nga ginapabay-an nga sa dalagan. Yes, oo, sir, kaabo ta man tuod. Oo, oo. So, ro gapagamati nga makara nga mga farmers ay, ano ron, i-sense nyo anay within your, sa lokalidad ninyo, kung may kakayahan. Actually, Aklan has the capacity. Yes. Antique, Caluya has the capacity. Caluya is the biggest coconut producing municipality in the whole Western Visayas, Caluya. So, kung ma-process ron, no, ro bunot from Caluya, ay manami abi ro, ano, ro ideal abi nga halimbawa, kung if you engage in the processing, hay, kat madali ba nga grupo nga istoryahan, halimbawa, island municipality, pero sa Caluya. Caluya, yes. Ano, marumo ta kanda ron, no? Only nga amo ron, dapat may market kita nga ma-tap kita. So, Ibajay is one, of course, Aklan kita ron, district ron sa pihak ay abo, Malinao, Aklan, Ibajay. Siguro, no, mga opportunities nga pwede kita mahimo, ay, ambag ko gani, bisan sa doormat lang, Ma'am Flor, no? Ngani, kung si Gob abi Joen ay maghambal nga tanan nga schools ay maggamit it doormats nga made of coco coir. Ay, kabaw-bahaw ta nga merkado ron, nga imbis nga magbinaga kamo it mga tag-rubberize nga ron, himuon nga doormat, kung maghambal pa si Gob karon nga coco coir do gamiton, ay, kabaw-bahaw ta ron, mga opisina, nga may mga doormat, bisan nga mga guma nga ron. Ay, kung mapatigayon naton ron with the help of the media and the ATI, himuon siguro naton isa ka ano ron. Oo. And this can be, ano siguro, sir, doable nga damgo. Ag raya siguro, sir, ma-materialize ra, siguro, sir, sa pag-agapinan it kasari-saring ahensya it gobyerno, may consultative meeting. This will be materialized. Oo. Dapat abi maintindihan, may deeper understanding with the farmer nga pwede ta gali ra. But of course, they have to organize themselves. Hindi man pwede ra nga hindi ta mahimo naton kanya-kanya. It should be through a association or a co-op. A co-op. So, kami, iya run kami ro KASCAFAMCO, but we are still struggling, no? Ga-struggle pa kami, kulang pa kami kwarta gid. Sir, sa kwan, sir, sa CFIDP nga program. Ay, amo gani. Actually, kasimple, Ma'am Flor, hambalon. Yes. I was responsible ko pag-craft karon, no? Ro development plan for Region 6, ay, it was made during my time. Ginpahat-pahat yun abi. Actually, kabaho ba tuod nga kwarta, pero kung i-divide mo among the regions, ahay, sing ano lang mata. So what is happening, I think, is kung siin do may potential, yes, oo. May, we call it low-lying fruit yun abi. Amo dapat to'y tutukan baga nga, yes, oo. Nga, halimbawa, first kami, una uta, gamay ulat nga push, dapat dugang-dugangan man do amon diya nga mga makina, operating capital. Actually, well, that's what our farmers need, operating capital gid. Kung wa karon ay ga-struggle gid karon. Yes. So, amo ron, no? Kabaho kita nga potential sa bunot nga ra. Ay, imagine atong ginhambal ko earlier, nga kung maka-develop na kita coir board nga ron, ay, imbes nga magginamit na kita kung mga plywood or other materials karon niya, ta pang-indoor niya, ta pang-division niya ta, or from mga shelves, closets, ay kabaho gid ang market ron, kabaho gid ang bagay for our industry. May ano kara, Ma'am Flor? May question and answer portion man ta baga ra? Yes, sir. Or para interactive sa farmers naton? May una karon, sir, kon amat nga naga-text katon, no? O. So, kon amat pa ta, sir, hay na ano ta sanda, na ano ngani, nagapamati nga, yes, Ma'am Flor. Nag-enjoy kag pamati. Oo. Pero, sir, hay, Pero, sir, hay siguro may pangutana ra akon iya mga kaibahan. Ikaw, Ma'am Shena, may pangutana? Yes, Ma'am Flor, mayad-ayad nga hapon, Sir Jeff. Iya man ako makaron, no, sa station, sir. It's nice to hear your voice, sir. Ikaw, Shena, ro kaibahan ko sa, ano? Sir. Sa ano ra, sa Iloilo nga to, pag-seminar? Bukon, sir, pero nagkita kita, sir, sa aton nga skills training, sir, sa coconut byproducts, sa aton nga desiccated coconut, no? Sige, pasensya na kamo, eh. Maguwang ko kasi. Indi man maghambal, sir, nga maguwang. Most experienced. Farmer run ako makaran. Duyon gid, sir, daw manami, sir, kasi naging inspirasyon nyo ta gid ikaw, kasi farmer practitioner, no? Gina-look forward gid it atong mga farmers do imo nga guidance. So, sir, akon man lang nga pangutana hay, ano-ano ro mga produkto so far, sir, nga gin-market makaron it Cascofamco sa aton non-food technologies? Ag kamusta man, sir, do aton nga andang pag-trade, no, o pagbaligya it duyong mga produkto? Okay. Actually, ro best seller makara hay rayong coco peat, no? Yung plant medium aron. Ano ta, madahaw gid aron. Then, of course, dayong doormats, no? Nga mat-amat kita, ro doormats, duro ang order. Ay, kung may mga bisita kami ngaron ay, sayran nyo, kaduro tang ginagto riya kamon sa Ibiza, no? May mga taga-Mindanao ta, last week, taga-Agusan. Wow. The other month, taga-Northern Davao, Davao del Norte. Mga taga-Mindanao, sir. Oo nga, amo ron the fulfillment ng mga damgo namon nga, we thought all the while nga amo ron ta, ga-process kita kan, pero nakaabot kita gali kan balita nga naga-produce kami. Of course, ro banner product namon, ro premium oil namon nga ron, no? But alongside with it, hay dayong, of course, abunot. So, amo ron, no? Coco peat is number one. Ro net, as I said earlier, hay haros medyo matumal ta makara ro baligya it coconut, rong environmental control. So again, it has to be lobbied, no? Dapat pukawon nga man naton ro DPWH, ro National Irrigation Administration. Actually, ro daw mabaho nga oportunidad hay kon ginaobra, mag-umpisa ron dayong Jalaur project, no, ro Panay Basin River Development, halin ron, halin sa Tapaz, Calinog, going down. Ay, ro tanan karon nga canals, as per program, ay dapat may coconuts gid duyon. So, ginhambal ko during my time, gin-istorya ko karon do regional director it NIA nga i-prioritize dapat ro cooperatives in Panay Island. Ay, ro anda kadi hay, siyempre, kon lowest bidder ka, nano mahimo mo sa binagko nga corporation, no? Ang mga cost of production, because of volume, hay ma-lower tanan da. Ay kon mga maintok pa ang cooperatives nga pares kamon hay, siyempre, ro production cost mo hay mataas-taas ta ron. So, dayon, no? Dayon, sina ro, may market, sa may market. Yes, sir. Pero actually, what is happening in the real, in the ground hay, indi man kami mag-inobra it abo kon wa mat order, no? Yes, oo. Ay, considering nga kooperatiba kami, we cannot afford nga ro may inventory ba? May inventory ka tag mga 20 ka rolls. Ay, tig 3,500 siya gid sangka rolyo nga ron, ginbayaran mo doon it labor. Ag mag-ini-standby to sa imo nga bodega. Amo ron, we cannot afford nga may inventory, no, may stock ka. Okay, ta ron coco dust ay halat aron, sellable items. So again, you have to secure the imong mga inventory, ro coconut, kay kon pinauranan mo ron, ay magabok pa ron siya. So, amo gani nga, when you are into processing nga ta, hay kaduro gid ay ma-learn, no? Kaduro gid ang mga challenges along the way. Yes, sir. Ag amo gani, ginahambal ka kapakinyo nga gaputi man ning buhok ron, kon ga-manage ka it sangka integrated coconut processing. But may potential, ah. I tell you, may potential. Particular dikara sa aton nga bunot dira. Yes, sir. Potential. Nakita ko ngani, sir, do ro aton nga net, coconet nga ginatawag, sir, hay ginagamit sa mga, ano, no, slope protection. Yes, yes. Oo, tama ba? Tangalan, sa Tangalan areas nato, no? Oo, sa Coastal. Ay, pamalino man sa may una man ako nga kita karon sa mga road cuts ba nga ra. Oo. Ay, mao kita di instruction karon ni, ano, ni DPWH kato, no? Sa time ni GMA. Sa, kay, ano man? Wa ta baga, wa di ta dayon kita ko mata iba, mga metal sa mata, mga screen sa mata karon nga ginagamit. Sa pa-Boracay man nga ron, sir, nga Oo, may una dati ron. Oo. So, dapat ay may ano kita ron, may strong lobbyist kita sa grupo baga, sa farmers organization, nga maka-voice out, kahambal. Amo ron, amo ron siguro nga matabangan kon makara through this program, na there should be a group nga mag-lobby baga sa aton nga government, sa mga agencies nga daya ro gamiton ay makabulig riya, no? Example ko gani ang gina-cite sa DOMAT lang eh. Kon magbuligan kita DepEd, buligan kita mga universities, nga DOMAT silang gamiton hay coco coir o coco fiber, hay mabaw nga bulig sa mga farmers. Siguro, sir, hay ruyon aton nga kuan man, ano, hay pwede natong i-lobby sa mga LGU sa aton nga governor, Yes. sa aton mga chief executives. Oo. Kasi, But basically, hay there should be a strong organization. Yes, yes, sir. Amo ron, amo ron kita, hay sa man, mga coconut farmers, mangunguma, hay what aron sanda ni ko. Actually, experience-wise, hay una ta karon sa anang piniino, but hindi lang daron ma-reduce into writing. Diniskusyon ni taon sanda, pero hindi pa taon sanda mapasugat. There should be somebody nga gaalalay kanda, nga tanan dang mga good ideas ay ma-reduce into writing, ag ipaabot sa natungdan nga mga ahensya. That's So, mara, no? So, eye-opener yun na katon sa ATI. Yes. Hindi ka training kita, kundi lobby group man kita ron. Ipaabot naton sa mga natungdan ahensya ro, Yes. ro reality, realidad sa ground. Yes, Ma'am Flor. Actually, Ma'am Flor, last August, nakaibahan naton si Sir Jeffrey na sa aton nga consultation and planning workshop. Hello, Sir Jeff. Si John Dagali. Hi. Kita ron nagkaibahan sa Iloilo. Sa ano nga to, Barotac? Sa Barotac, sir, yes, oo. Ag sambilog, Ma'am Flor, no, sa natabo sa aton nga consultation. So, ginhambal man ni Sir Jeff kaina, no, nga may aton nga market, pero wa kita it ga-supply. Actually, sa Altavas, no, nag-share sanda nga may gabuo kunta kanda it tonelada nga coco coir, oh. Galing wa it may ga-supply kanda. So, gaistorya kami nanday Ma'am Sheena ag ni Sir Filmer iya nga gina-encourage gid naton, no, ro aton nga mga organization, mga farm leaders naton to create association agud na ano naton, mapanimuslan naton ro supply ag ro market nga ginatawag. Ro Nabas ay ginakulang it coco coir, it fiber. Ag, Sir Jeff, may pangutana pa gid ako, sir, no? Ginhambal naton kaina nga sangkiri ro demand, no, sa aton nga GeoNet. Actually, sir, may nabasahan ako nga ro GeoNet kuno naton, sir, hay bukon gid as strong as GeoNet, sir, sa other nga countries. Amo na nga wala gid siya ginatangkilik. Sakto na, sir? Hay said ka kon aton abi ri ay manual, manual. The other countries ay mechanical twiner ta karon ang ginagamit. So, komo manual, hindi mo ta ron ma-ascertain nga parehas gid ro kabahuon it twine. Ano ba? Ginalubid ron. Siyempre, alima gid ta karon eh, by feel gid ta karon sa pag-control mo ka anang kabahuon. Sa mga big corporations ta ay mechanical yun ta ron nga twiner. Gani uniform karon. Amo nga hindi kita karon kanda ka-compete, even sa cost of production, ay kadasig ta kanda mag-produce yun, no? Actually, do ano karon eh, India, Sri Lanka, mo sanda ro mga una-una karon. Amo nga awag gani kita nga India is naunahan ta kita in terms of mechanization, no? May mga climber pa sanda to, may mga mechanical dehusker. Ay, may ko na, naulihi ta ba kita? So, sakto ro, no? Ay, ro nabasahan mo nga quality-wise, kon twines nga gina-produce, no? Siyempre, sa twine gahalin do coconut ngaron, ay indi kita sa maka-compete ko mga big companies ta nga mechanized ta anda nga pag-twine. Davao, amo ta ron do anda eh. But again, kon ginahimo mo siya nga slope protection, pwede kita ro aton nga ron. Nagahawid man abi unda na, indi man ta hambal nga single twine, kundi net kita ron siya. Actually, kakarapit yun. Amo ron nga quality wise ay medyo dehado kita kanda. Agud manual ro aton. Manual pa run ro aton nga pag-produce. Sakto gid na ron, Sir Jeff ag Ma'am Flor, no? Actually, makaron nabubuhinan yun ngani ro geonets dahil lang mag-adto kita sa Tangalan, no? May mga metal ta, Sir Filmer, do ginagamit nanda nga sa slope areas. Yes, Sir Jan. Metal ag mga screen. Yes, metal ron, no? Nakita ko ron sa Leyte to, kay didto ako na-assign eh. Tuo, kay masubo ron eh. Metal yun mata ginhimo nanda. Ang screen yun mata. Siguro, kat mga very steep kung kita ron yung mga banks pwede mata ron. Pero actually, diyan sa mga roadsides, irrigation canal, pwede kita. Actually, una kita ron sa program it NIA man nga may component kita sa diet it coconut. So, again, it will boil down di kato sa strong organizations, no? Amo ron, actually, may gaguwa o makaron nga mga strong organization, may MAN-OP kita sa Altavas, ay no, ro Ibajay ngaron, may Aparicio sa Darona. Amo ron sanda nga once they only need somebody nga mag-trigger, baga, may ma-trigger kanda nga may naga-ano kanda, may nagatutok, may naga-inform. Agud to mapukaw man do entusiasmo. So, for us in Capiz, amo ron makaron ro papel ko, no? Nga gina-trigger ko ro mga balatyagon it mga farmers nga, ay, kapabay-an mo tabi sila, they will be contented kita sa, no, kung ano ta una, no? Dapat we should go further. Kay mahandom man kita it mataas-taas. Okay. Hello? Yes, Sir Jeffrey, oo. Ro pangutana pa gid nga na, ano, sir, nga gusto gid na masabat siguro it aton nga mga farmers is, ako nga small farmer, ag gusto namon nga mag-venture sa coco peat ag sa, ano, sa coco coir. Sin-o baga, sir, ro ahensya nga pwede naton pagapitan, aton nga first steps para karon? May maisabat kita, Sir Filmer or Sir Jeff? Okay. Under sa CFIDT hay PhilMech ko ta ron ay, siyempre, if we have to go into processing, ay farm mechanization doon. So, it will be under PhilMech, no, sa CFIDT naton. So, duro man, duro mga models it decorticator, kami riya sa Capiz, tatlong klase decorticator namon diya. So, we should find decorticators nga manami do efficiency sa to produce coco fiber, ag ro, ano nga coco peat, no? Amo man lay basihan doon ay ro quality peat ag coco coir. So, of course, papasaylo nyo ro PCA ron, ay gusto i-link kamo, siguro, ro mga advice ko sa mga associations naton, mag-signify kamo it interest, no? Letter of intent, address nyo sa, kon Aklan, kay Filmer siguro na ro in charge sa Aklan makara, o sa Antique kay Junilo, Engineer Ongga. Pero istoryahan nyo anay, no? Mag-brainstorming anay kamo it mga kaibahan ninyo. Ano, mag-go into coir processing kita. Again, no? Once nga mag-venture kamo sa paggaling it bunot, balikan nyo anay ro kapasidad it inyo nga lugar. Example, we're talking of Nabas or kon ano ro nagapagamati makara. Pila ro capacity nyo nga to produce una sa banwa ninyo? Pila ka trees kamo runa? Pila ka nuts ro ma-produce sa sang, actually, 1 year, no? Ro average production ro na yearly, i-divide mo in 12 months, i-divide mo in 30 days. Kada adlaw baga may bunot kita nga ma-process. Basi ubos mo na dat gatong sa tapahan, wa man sa dat ma-process. Actually, kon may processing plant kamo parehas kamon, ya sa Ivisan, nga ro ginabakal ta namon nga dinuo, bilog ta nga niyog. Ay viable gid ra yung mga bunot nga ron, ay dara gid to sa pagbakal. Pero kon magpatindog ka sangka negosyo nga magkinolekta ka't bunot, no, magpinangita ka baga, ay, ano ta ron, masalimuot ang negosyo ron. Yes. It will be doable, viable kon may integrated processing ka, similar ko amon nga bilog ka nga niyog ro ginabakal namon. May bunot pa ta baga. So, dara ta si bunot sa costing namon. Okay. Hello. Yes, sir. Sir, may pangutana ako, sir. Sir, kung ro aton abing mga mangunguma hay interesado, no, nga magpaadbenturar, halimbawa, na-organize na ro atong mangunguma iya sa Aklan. Willing, ag gusto nanda makita kung papaano ro pagproseso it mayad-ayad nga, ano ni ron, mga twine, coco coir, open man, sir, di inyo nga cooperative nga bisitahan? Nga mabisita. Ay, oo, anytime, anytime. Amo gani may, actually, si Ariel, no? Si Ariel, si Kuales baga sa Balete. Matsa may ana si Aris, si Aris, no? Actually, matsa registered yun imaw ra nga learning site it ATI. Oo. So, matsa may ana run duna nga develop nga mechanical twiner, no? Nga indi gid manual. Pwede gid ninyo mabisitahan duyon. And of course, pwede ninyo maagtunan dya ro planta namon, ay may separate, abi, gin-separate kita namon do coir processing. Indi mo pwede nga ipinsan dya sa food processing namon, ay siyempre may alikabok, pero maghalin ka't bunot. So, another area ron. Pwede gid namon maagtunan. Pwede maagtunan. But again, for those nga interested ay, ano anay kamo, nang move backward anay, ano ro capacity nyo to produce? Basi maghinambal kamo nga, magaling man kita bunot, amo pinamakal ta kamo't bunot, nga presko scrap pa nga niya, pinamakal. Dapat part kita, component kita ron sa the whole business ninyo. Kon ginakupra man ta ninyo inyong niyog, halimbawa, babakal sila binuo, kon kuprason man ta nanda, or i-process nanda into virgin coconut oil, ay amo ron. Meaning nga dara ron baga ro bunot. Ay, kon magpinamakal pa sanda nga mabakal man na kita bunot, ay that's, ano, added cost ron, ag very challenging ron on your part. Open kami, ma'am, ah. Okay. O, ato sa nagpangutana, no, nga Ag himuon nyo kami gali nga learning site, may surat kami kay Ma'am Aan to. Ambot, nga basa na ron dato. Sigurado gid dun si sir kon ana nga hibasa, sir. Ag of course, may potential man kamo nga ano kami nga, sir. I-ano, i-accredit man kami nga learning site. Duro pa gid ang diri ron. Okay, sir. Daya siguro, sir, nga pangutana, pwede ko mang i-address ra kay Sir Felmer anay. Sa 09129790769, dili gid mo magtao sa anang pangaran. Pero sa grupo ko ni mo sa Jupa. Sa HOFA. Sa HOFA. Kilala ko dun. Ana gid ang pangutana hay pabalik-balik, no? Ma'am, amon iya nga pamangkot, ano ro amon nga ma-avail nga mga farmers, tapos it amon nga pagpinamati it hara nga pagtuon. Okay. So, sambilog agi karon nga ma-avail nanda ron hay kung ano ro mga technology nandang habuo iya, hay pwede nandang i-apply or, for example, kung kinahanglan nanda it mga materyales, no, hay, or ano ngani, mga equipment, pwede sanda ka-letter of intent iya sa office. Dahil ngani, dahil nga ra is part of training. So, sa in general nga paggubot naton, no, hay indi ka man maka-avail it kung ano nga mga intervention it gobyerno kung wa ka kaagi it training. So, daya is part of your training. So, kung ano ra inyong mabuo iya nga mga teknolohiya, request dyan kamo sa office. Then, padara kamo't letter of intent. Pero sir, do pangutana pa gid nga follow up, no? Gusto kunta namon mag-avail it equipment, may mga requirement pa ba kamo? Yes, Sir Jan. Bago kita mag-request man dun ay dapat ay organisado man ra aton nga grupo. Bukon dyan kita it individual. Ay, niyang dapat hay may grupo kita, organized, registered, pili lang kita, DOLE, SEC, CDA, no? Registered kita karon, ag magpa-accredit man sanda sa PCA. Ag isa pa, dapat ro anda nga majority it coconut farmers nga members hay registered man sa NCFRS. Dahil dapat ngani tanan gid aron eh. Oo, pero ra amon nga gina-consider makon majority ang 50%, 51% and above, no, para maka-avail it mga programa nga ron under sa CFIDP especially. No, ay nayang kinahanglan nga registered sanda, accredited man sa PCA, ag may other pa gid nga registration like sa SEC, DOLE, or sa CDA. Ag duyon, letter of intent yang dayon para masayran namon kung ano andang kinahanglan. Okay. Hay ra man, may sambilog pa gid, sir, nga pangutana sa kay Sir Felmer ta siguro ra. Nga kuno, hay ku last nga to nga Domingo, nakapamati sanda nga may ginatao nga gatasan nga baka. So, may ana kuno nga 50 puno nga, may 50 puno nga niyog, imaw. Pero, ra ana lang, sambilog abi kuno sa mga requirements it sa CFIDP nga to nga maka-avail, hay may imong sang ektarya nga tagamnan it forage. Yes. Sinana hay, ra akon yang lugar hay mga 5,000 square meters yang tunga yang sa ektarya, ro pwede nakon nga matamnan nga akon nga lugar. Pero sa adjacent kuno ri karon, hay may bakante nga pwede ko marentahan, no? So, pwede pa baga ako nga makapasakop sa rondayang programa ninyo? Okay. So, sa makaron abi, no, hay duro yun nga project nga under mat-a sa NDA, hay naya nga, kumbaga, may priority abi sanda ron. Bukon man abi it abo ro aton nga project, no, especially ro baka nga ron hay naya nga pinasahi or, I mean, ro breed na hay naya nga bukon ta, imported. Oo, imported nga breed. Imported, yes. O, halin pa't Australia. Australia. So, may aton gid ang gina-safeguard naton mo, it requirement na na is 1 hectare nga forage area. Kaya dahil gina-safeguard naton ro ana nga pagkaon, nga indi mo magutuman. Dahil once nga magutuman ro baka, hay apektado ro production it gatas. Yes, Ma'am Flor. So, duyon sambilog naton nga requirement. Since nga sangkiri man lang ro baka, hay naya nga gina-prioritize anay it aton nga National Dairy Authority ro may mga areas nga may mabaho nga matamnan it forage crops. Anyway, hay naya nga pag mag-abo mat abi ro, syempre gatiyo gid ro baka nga ron para mag-produce it gatas, hay pwedeng rikato sanda mag-avail, no? Pero ro ngani by priority abi ron. Ro pinakamalapit sa processing center, it milk processing center, which is una sa Ibajay. Ibajay, sa Rigador, no? Hay naya nga ruyon pang ro andang gina-prioritize kasi naya nga pinakamalapit, eh, para indi ma-spoil do gatas, duyon pa gid sambilog naton nga concern. Now, ro pagpili man it naya nga mga farmer beneficiaries it duyon nga baka hay nakasalalay man sa criteria nga gintao it NDA para sa raya nga project. So, di karon, kung ano galing sa ulihi, no, hay dahil ga-expand pa ron, eh. Indi man naton pwede nga suluhon yung nanda rato nga to. So, ma-expand man doon, hay di kato pwede sanda mag-try nga mag-signify ron nga mag-avail it daya nga project. Rato ha, rato ro sabat, no? Pero regardless, siguro, Sir Filmer, mag-apply man sanda, no? Yes. Basi may ano pa man, abi, may gina-check pa man ni NDA kung Yes, oo. Yes, oo. May ocular inspection. Ocular inspection. So, according sa atun nga last topic, Ma'am Flor, no, until January 2024, pasahon kamo it inyo nga ano, para ma-ocular visit man. Yes, ma-check lagi, agud ma-prioritize or kumbaga hay, mapila ro andang application igto. Kasi ma-expand man doon eventually. O, ag aton nga, ano, aton nga proyekto, no, nga Balik sa Region 6. sa year 2025. Ba, may ano, may follow-up? May follow-up. May hirit nga pangutana. Ro ginatao nga baka kuno hay lima nga bilog. Pero ra akon nga area, 5,000 square meters yang ra akon nga area. Pwede siguro bisan bukon it limang bilog, bisan bukon kuno it limang bilog, ro hitao kana, tag maakomodar gid abot area. Hay duyon niya siguro, Sir Fermin, no? Pwede man. Pwede run, pero sa sunod, no? Sa sunod, mag-apply lang sanda. Oo, mag-apply lang sanda. Sa sunod, gina-ocular pa man dun, gina-check ro andang nga kapasidad bilang farmer, gina-check ro kapasidad it andang farm nga makasustener it daya nga baka naton ag ra aton nga project mismo. Okay. Ag sa 09129790769. Ako, no, hay salam. Thank you, ma'am, sa imo nga pagbasa ag pagsabat ni Sir Felmer. Okay. Thank you man sa imong pag-participate. Hindi kita imo magtao sa anang pangalan. Medyo kilala ko aron, Ma'am Flor. Oo. Mo siguro nagasalig ta imo, di na nana pag-itao ay ana yang kilala gud animo imaw. Aga ba naglampas kita, no, sa aton nga ra nga programa, it 5 nga minutos, pero Sir Rod, okay pa naman, no? Okay. Ay, manami abi ra aton nga pagbaylo-baylo it aton nga mga ideya. Yes, ma'am. So, sa makaron, aton na lang nga pangayuan do aton nga kaibahan, no? Sa pihak nga linyada, si Sir Jeffrey sa anang closing statement or sa anang pagpagumbay-gumbay sa rondaya nga programa. Sir Jeffrey, ro imong pagpagumbay-gumbay, Sir Jeffrey. Okay, so, mao, malipay ako nga batian ko ro limog, kung mga kaibahan, si Filmer, ag inyo man, and of course, ro mga queries it aton nga mga farmers. Aro mabag ko nga ay, kon government abi ro gapatuman it mga proyekto ay magasilbi man lang nga modelo ay. Hindi man namon masarang, namon, hindi masarangan it gobyerno nga tanan kita ay ma-cater baga. Ro anda man lang karayon makahimo it modelo, nga daya gali ay kaya obrahon. Nga siin dayon ro iba hay pwede gali, mahimo man daya nga baryo hay pwede man sa aton. So again, no, thank you very much gid sa ATI for involving us, sa Cascofamco, and of course, sa RMN, no, DYKR, sa kay Siena, sa ATI, Teres, no, kay Filmer. Thank you gid nga medyo napukaw man do akon nga bagatyagon do mga senses ko, no, sa industriya. So again, rest assured, iya man lang ako. Promisa ko ron nga I'll be involved gyapon sa industry. Mayad gid nga hapon kinyo tanan, abo nga salamat, ag kabay pa nga ubihan kita pirmi, it akong mahal nga makaako. Salamat gid, Sir Jeffrey, sa imong tiyempo nga gintao nimo kamon. Dato ro limog ni Sir Jeffrey de los Reyes, retired run imo nga regional manager kang Philippine Coconut Authority. And of course, aton pa gid nga mga kaibahan, full force kami makaron iya. Oo, no? Kompleto gid kita, Ma'am Flor. Kompleto. Of course. Ko last Sunday nga, hindi ko paghambal. Emergency man, ma'am. Emergency man dato. Oo, akon kita kontak to nga ginahinguhaan nga gin-imnan ko gid at buong nga hindi gid katindog. So, aton nga pagpagumbay-gumbay, akon anay nga unahon si Ma'am Shen. Ma'am Shen, imo nga paggumbay-gumbay sa aton nga mga mangunguma. Yes, Ma'am Flor, thank you very much, no? And looking forward sa aton nga mga masunod pa nga topic. I think next week, mabalik kita sa food processing technologies, aton nga pamatian dun, no? Kaibahan ro aton nga resource person nga hopefully maka-onboard kaibahan katon next week, si Ma'am May Flor Cepeda. Okay. Get well soon. Oo. Get well soon, Ma'am May Flor. Oo. Aga, of course, Ako nga, wa ko ta i-acknowledge kaina si Sir Jan, no? Diretso lang abi, Sir Jan, rambay ni, ano, ni Sir Jeffrey. Na-late ako sa akin. Anyway, sa aton nga tagparamati, no, aton nga listeners, sa aton nga mga students of School on the Air, sa coconut production, gina-remind lang naton nga 3 weeks lang man nabilin, Ma'am Flor. Until last week lang ta kita October, ag mag-graduation yun kita. So, sangkiri lang gid nga oras para maabot naton ang aton nga diploma. May diploma kita. O, may certificate kita. So, ag bantayan nyo man dahil kami ni Miss Sheena kag ni Miss Kath, ma-monitoring kami within this month of October. Mabisita kami sa inyo nga mga lugar. So, antabayanan, ag ipreparar siguro rong mga manok ag mga ano ri karon. Anayang, ano ngani, anayang pinayukang manok. Ay, abaw. May coconut product man gihapon. Oo, correct, Sir John, correct. Coconut, okay. Ag Sir Filmer, imo man nga paggumbay-gumbay sa atong mga tagparamati. Okay, yes, Ma'am Flor, Ma'am Sheena, ag Sir John, thank you gid a permi sa inyo nga pagkangay kakon iya, no? Ay, naya nga mabahoy ara nga bagay para sa aton nga coconut industry, bisan simple matuod ra aton nga rang activity, hay naya nga abo nga ma-reach out nga mga coconut farmers, bukon yung it aton nga mga estudyante makaron sa rayang School on Air. Kaya ngani kamo man, hay indi ninyo pagkalipatan nga i-like, comment, and share do page it RMN, dahil una kita naka-Facebook Live, and also, no, naka-share man da sa ATI Visayas. Yes. Ano ngani run yung nga, ano? ATI Western Visayas. ATI Western Visayas. And of course, ay ro akon nga ginapasalamatan man do team it PCA Aklan ag Antique, sa ginapangunahan ni Engineer Jonelo J. Onga, ramon nga acting division chief it PCA Aklan and Antique. And of course, dun nga i-add ko lang man, ro gapalapit yun abi ro October 15, no? Ay, oo. Do deadline it COSCO, ro coconut scholarship para sa mga inunga nga naila mag-eskwela it college, College nga maka-avail it daya nga programa, dayang programa under sa CHED mat-a. Under CFIDP. So, gabaton gihapon run kami it mga application, I mean, ro CHED. Gabaton it online application. Indi ang nanda pagkalipatan nga magbisita sa opisina it PCA para magpangayo it certification nga ro andang ginikanan hay, or do guardians nanda hay registered sa NCFRS. So, duyon yang ag ro amon man nga office hay nagabulig man nga makumpleto ra anda nga requirements. May application form igto ag mga list of requirements and list of programs nga pwede nandang ma-avail sa college. So, duyon yang ag abo gid nga salamat. Okay. Sir Felmer, yaon gid man kita ya, no? Indi anay kita magtakop, wa pa man kita natugokan. Wa pa man kita natugokan sa aton nga. Ga-smile-smile pa si Sir Rod. Pa imaw. Habang naga-smile-smile pa imaw, aton nga i-take chance duyon nga ron. Sir Felmer, sa aton nga mga gusto nga maka-avail it scholarship nga to, no? Hay, wa man ari karon ginatan-awa ro ana nga income it ginikanan? May una run, ma'am, nga di ang maglagpas sa 300,000 annually sa ginikanan. Okay. Both parents na, nanay ag tatay. Tatay. So, duyon. Okay. May mga proof man dun una sa, ano, mga, I mean, mga requirements para mapamatud-an nga ro andang income hay wa galagpas sa ruyon nga amount. Okay. So, ra to ha, sa aton nga mga interesado nga mga inunga nga may potential, may kapabilidad nga makapatapos it pagtuon sa college, ag interesado, no, nga magtuon, no, agto lang kamo sa CHED, no? Or sa Sa PCA anay ay taw-an namon sanda it certification, or kung wa pa nakarehistro ra anda ginikanan, pero minatuod-tuod nga coconut farmers, irehistro ra gid naton. Okay. So, okay, ra to ha, ra to ra aton nga mga oportunidad katong mga unga nga pwede ninyong ma-avail duyon nga ron nga mga programa sa idalom kang CFIDP. So, rikara lamang kita magatapos sa aton nga ra nga dinumingguhang edisyon kang Eskwelahan sa Kahanginan kang Coco Kabuhayan. Ay. Yan. So, raya rin inyong nangin kaibahan sa sulod sang oras nga pagpahayag sa kahanginan, Flor Mortalia, nagaaywan kaninyo it mayad-ayad nga hapon kaninyo tanan-tanan, nagkabay pa nga ro paghidait magaluntad kada isara katon. At yan ang masaganang Coco Buhayan, School on the Air on Coconut Production and Processing. Live sa inyong Radyo Eskwela. Ang programang ito ay handog sa inyo ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. Kay sarap pala kapag kasama mo. Ini nga palatuntunan isa ka block time radio program. Ang mga personalidad nga inyo mabatian kag mga ideya nga ginapalayag sa kahanginan, responsibilidad sa mga natungdan kag wala sang kahilabtanan ini nga waragwagan. Radyo mo nationwide. Tatak RMN. Ang kasama mo. Sa komentaryo, may paninindigan at prinsipyo. Sa paghahatid ng mga balita, mabilis at totoo. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Yan ang mga radyoman ng Radio Mindanao Network.